Friend chong cho tao nó phun cả ham. Abu khai ang morning walk phajak morning walk khai na hanoi. Uni pasta ro baji tongo. Mobile khai ai ma hai no. Bir mani hai asuk bisuk ya ko. Abu sal panani kisa lero. Moi tongo noro pasta khai tongo ang noro na die an video ro. Gari ka kata nilai tongo. Sa school tongo parani bukak abo Guldarpur school. Mai rok sibisi nai thok jago na hadi. Siari be kombai mai rok nai thok tongo. Aro kai se mat tongo. Basi chong. Beri khá, beri khá morning walk tak layo. Kok sari basui. Dama kok sanai. Joto na Ani Song hai morning walk lai bedi ta. Hai no asok ta tong bedi ta hang tong. Hai sing man mani boro bai mala aram ni bagoy. Susa tong mani bagoy joto morning walk lai. Tamsa kena di basui. Jong hai khayo ibas ni bagoy. Sai song khana song tai no ko tong maya. Sai song khana morning walk ma khayo ta. Asno tinin bagoy basi song bai mala aram nang kha. Bye bye. Oh, nahadi basi song boro morning walk lai tongo. Nadi boro so boyos fano se. Khaisi gui man mani se. Basi song khaisi gui man bong loge ma khaisi sine ang bo. Khaisi man mani basu riang jung ma mo khai. Orono bara tongo. Khaisung man nai di borong asuk boy asung phano se 40 lebe kya bure ke khaisung man nari basui oke morning walk khai man mani khaisung man mani